A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, dongh bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv, weic bun mbuo aengx haih hoqc jienv ninh nyei waac mingh wuov douh. Liuz hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor yiem cingx daaih haih yiem daaih ceix duqv zuqc mienh, yiem daaih mbienx mienh, mbienx hmuangv doic, yaac yiem daaih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc orqc. Mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo maaih 7G muangx fai muangx Facebook fai muangx YouTube yietc zungv se longx nyei. Mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc mbienc mbuo muangx wuov nyungc orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mv gunv hnangv haaix nor yaac oix zuqc maaih njien-youh. Mbuo yietv gorngv taux njien-youh nyei jauv, fai mbuo yietv gorngv taux maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc mv deix yietc zungv sic naaiv, yietv haiz joux waac naaiv haaix dauh yaac oix maaih ndau waac baengh orn, oix maaih njien-youh, oix nyungc-nyungc longx nyei orqc, haaix dauh yaac qiemx zuqc naaiv nyungc jauv. Mv baac maaih mbu'ziex dauh za'gengh haiz mbuo ganh haiz maengc longx nyei, haiz mbuo yiem duqv jiex nyanc duqv jiex nyei, ndongc naaiv yie yaac buangv hnyouv haic aqv. Da'yietv se mbuo mienh buangv hnyouv. Mbuo hiuv duqv buangv hnyouv nor, mbuo ziouc maaih njien-youh, mbuo ziouc maaih orn-lorqc orqc. Aav dangh mbuo maaih maanc gorngv muonc taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac oc. Mbuo mienh gorngv fiev, fiev nzaangc. Se gorngv mbuo duqv doqc sou, mbuo zuqc haih fiev nzaangc fai fiev haaix nyungc waac fai yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv hoqc nor, gorngv taux fiev nzaangc naaic se mbuo maiv haih fiev. Mbuo gorngv fiev se zuqc longc batv longc buoz tengx mbuo fiev. Mbuo gorngv fiev, Janx-Kaeqv gorngv siec. Siec se benx mbuo gorngv fiev wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo maanc aengx daux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiex guanh Ziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz dauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mbienv ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam tuix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc hnoi hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv gauh, fai mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung, nzunc mbuo gorngv taux maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo oix maaih njien-youh. Gorngv taux njien-youh se dauh dauh mienh oc, mbuo mouz laanh mienh zungv qiemx zuqc njien-youh, qiemx zuqc baengh orn. Mv baac njien-youh nyei mienh se mv zeiz gorngv mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih aqv, maaih ndui jienv mbuo cingx daaih maaih njien-youh. Oix maaih njien-youh nyei mienh, mv gunv ih hnoi lorz ih hnoi nyanc, mbuo yaac maaih njien-youh. Haih maaih njien-youh nyei mienh, mv gunv ninh nyei biauv mv nzueic, mv gunv ninh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv siang nyei, mv baac ninh maaih njien-youh. Njien-youh nyei jauv se yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih, mv zeiz yiem ga'nyiec maengx. Weic zuqc mbuo buatc jiex nyei fai, maaih deix se gorngv mbuo mienh aah, hnyouv nzauh, hnyouv maaih dorngx guaax hnyouv, mv maaih baengh orn, zoux bun mbuo nyei hmien yaac hmuangx. Ninh ganh nzauh nzauh wuov. Mv gunv ninh gorngv ninh zoux daaih ninh njien-youh nyei, mv baac se gorngv mbuo mangc longx mbuo ziouc buatc gorngv ninh mv njien-youh. Mangc daaih buatc nzauh nzauh wuov, haaix jangx maaih diuc jauv, maaih nyungc sic kuonx jienv ninh nyei hnyouv, fai ninh guaax hnyouv taux haaix nyungc jauv, ninh nzauh taux haaix nyungc jauv. Mbuo hnamv daaih njien-youh mv joux waac se hnangv haaix nor, baengh orn mv joux waac. Maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, se benx haaix nyungc? Se oix zuqc donx-donx mbenc jienv, baaiv jienv dieh buangv nzengc fai maaih orv maaih diuv mbenc daaih luotc luotc nyei buangv dieh nzengc, hnoi-hnoi duqv nyanc orv, duqv hopv diuv, mbuo cingx daaih funx njien-youh fai? Zien njien-youh se yiem hnyouv cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, njien-youh nyei jauv naaic se yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo haiz maaih norm dorngx mbatc, maaih norm dorngx kaux, mbuo haiz maaih Ziouv, mbuo nyei hnyouv haiz maaih dorngx njiec nzungh. Mbuo nyei da'dingx nzungh naaic haiz njiec duqv ndo waac horpc nyei liuz, haiz wuonv nyei liuz ga'nyiec maengx. Maaih ziangh hoc nziex mbuo buatc maiv nangc benx mangc fai buatc mv hnangv mienh nor maaih nzoih, mv baac mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh. Mv nyungc njien-youh se yiem Ziouv daaih oc, mv zeiz yiem zinh nyaanh, mv zeiz yiem biauv, yiem cie, yiem hmuangv doic. Maaih njien-youh nyei mienh, ninh mbuo gorngv taux buangh sic yaac baac, mv nyungc mienh naaiv ninh buangh nyungc sic nzauh yaac baac, kuonx hnyouv yaac baac, ninh mv zeiz haiz deix fai buatc deix haaix nyungc nor ninh ziouc gaanv jienv hlo hlo hluangv hluangv nyei mingh gorngv oc. Gorngv waac yaac gorngv daaih jiex ndaangc, hnangv mbuo mienh gorngv, gorngv waac huaangv. Maaih haaix nyungc sic yaac baac, ninh se mv zeiz hnangv nor, ninh se sekv nyei, ninh dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv. Mbuo ganh nyei hnyouv hnamv liuz, mbuo ganh gorngv liuz waac, liuz nyungc baav se maiv zuqc gorngv cuotv bun mienh yaac duqv nyei. Weic zuqc beiv hnangv oc, se gorngv mbuo i hmuangv, mbuo maaih diqv dien waac liuz, norm hoc mbuo haiz noic mv duqv ga'qiex cuotv, mbuo ziouc haiz noic-noic mv duqv maaih dauh mienh caux mbuo gorngv waac fai mbuo oix cuotv ga'nyiec mingh dorh mbuo nyei cai, dorh mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox dorh mingh gorngv bun mienh muangx gorngv ninh hnangv naaiv, ninh hnangv wuov. Nzunc baav naaic mbuo nyei ga'qiex naaic ba'laqc beqv fai ba'laqc siepv jiex ndaangc nor, ninh dorh mbuo zoux haaix nyungc mbuo ziouc ei jienv ninh zoux nor, mbuo gaanv jienv zoux, gaanv jienv gorngv liuz, hitv deix mbuo zorqv mv nzuonx daaih. Hnangv naaic, maaih njien-youh fai mbuo nyei hnyouv dingc nyei mienh naaic ninh mv zoux mv nyungc sic. Maaih haaix nyungc yaac baac ninh mv zeiz gaanv jienv zorqv waac mingh gorngv mbuox mienh, mv zeiz gaanv jienv zorqv mbuo nyei hmuangv doic fai zorqv mbuo nyei a'nziaauc doic fai zorqv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mingh zunh ninh mbuo nyei mengh, mbuo mv hnangv nor zoux oc. Naaiv se ninh mbuo hnyouv wuonv nyei mienh, hnyouv maaih njien-youh nyei mienh, maaih sic manc-manc hnamv, manc-manc corngh, mv zeiz gaanv jienv mingh gorngv haeqv mienh fai gorngv zunh taux mienh nyei mengh dauh. Aengx maaih yietc nyungc se gorngv maaih njien-youh mienh wuov gorngv, ninh daav za'eix fai ninh mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh buangh sic nyei ziangh hoc ninh ganh zuqc hnangv deix nor zoux. Se gorngv da'yietv yie hnangv nor zoux ni, zoux liuz ninh hnangv haaix nor? Se gorngv da'yietv diuh za'eix zoux mv mingh, da'nyeic diuc hnangv haaix nor? Se gorngv da'nyeic diuc hnangv nor zoux nor aengx maaih haaix nyungc? Weic zuqc mbuo nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc hnamv ndaangc. Mbuo mv zeiz zoux liuz ninh ziouc baac mi'aqv. Zoux liuz ninh ndongc haaix zungv oix zuqc maaih nyungc cuotv daaih. Hnangv mbuo haaix zanc gorngv taux gorngv, se gorngv yie oix nyanc ga'maeqc, mv baac yie mv zuangx ga'maeqc, yie mingh zuangx dopc-lai. Dieh hnoi cuotv daaih naaic ninh benx dopc-lai, ninh mv zeiz ga'maeqc. Se gorngv mbuo oix nyanc ga'maeqc, mbuo zuqc lorz maeqc nyim mingh zuangx. Zuangx liuz zuqc fioux jienv, taux ziangh hoc maeqc nyim naaic ninh cuotv daaih ninh daaih benx ga'maeqc mi'aqv. Ninh mv haih benx ganh nyungc ga'naaiv, zeiz nyei saah? Yie oix nyanc biouv, yie mingh zuangx lai, ninh daaih cuotv lai. Hnangv nor nzunc baav mbuo daav za'eix, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo oix yietc nyungc, mv baac mbuo mingh zoux yietc nyungc, aav dangh cuotv daaih ziang naaic maiv ei dongh yie oix wuov, liuz mbuo mingh guaix mienh. Naaiv yaac se benx dongh waac zoux daaih ninh nzapc nzor mi'aqv, ninh maiv zeiz ninh nyei jauv, ninh maiv horpc zuqc hnangv nor mingh. Hnyouv dingc hnyouv wuonv nyei mienh, mbuo oix zuqc manc-manc lorz za'eix daav za'eix daaih, liuz mangc gaax hnangv haaix nor zoux cingx daaih zoux duqv mingh, zoux duqv tong. Zoux tong liuz aeqv, dieh hnoi hnangv haaix nor mbuo zuqc hnamv nzengc oc. Mv gunv sic hlo fai faix, heiv sic fai, mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv wuonv nyei mienh aah, sic naaic hlo fai, sic naaic heiv sic fai, mv baac ninh gorngv nyei waac naaic benx kuv waac. Ninh mv haih gorngv waac ciouv nyei. Naaiv nyungc mienh naaic ninh za'gengh wuonv haic, ninh nyei hnyouv za'gengh dingc. Buangh haaix nyungc sic baac ninh dingc nyei, ninh mv zeiz king njiec ndau fai ninh mv zeiz tiux cuotv wuov ngaanc fai cuotv wuov naamh mingh gorngv naaiv gorngv wuov. Mbuo mienh oix zuqc faix fim. Daav Ging-Sou mbuox mbuo naaiv lorqc, se gorngv haaix dauh mienh haih gunv duqv njiec mbuo ganh nyei nzuih, se gunv duqv mbuo ganh nyei waac. Mbuo mienh gorngv haih zanv duqv waac se weic yietv aqv. Zanv duqv waac nyei mienh se haih zoux bun ziex nyungc sic dongh waac ninh horpc zuqc cuotv domh sic mv baac ninh benx faix nyei sic haaix jangx. Sic naaic ninh maiv haih butv jienv mingh. Ninh zoux bun sic gangh, liuz zoux bun sic naaic manc-manc fiu jienv njiec liuz, ziang naaic daic mi'aqv, fai ziang naaic sekv mi'aqv. Naaiv se benx mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yaac baac, yie mv gorngv waac ei dongh yie oix gorngv wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor ei mbuo ganh nyei ga'qiex, ei mbuo haiz oix nyei nor, nzunc baav mbuo nzauh, mbuo nyei waac za'gengh nzauh. Nzunc baav mbuo qiex jiez wuov laanh mienh, haaix nyungc waac-doqc waac-ciouv mbuo haih gorngv cuotv nzengc, weic zuqc mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh naaic Ging-Sou gorngv taux mbuo nyei hnyouv naaic orqv haic. Yiem ndo nyei dorngx naaic, mbuo mienh nyei hnyouv waaic, waaic taux ndoqv. Liuz mbuo nyei nzuih baengx, Ging-Sou gorngv mbuo nyei nzuih baengx naaic hnangv maaih naang-doqc, hnangv maaih naang-maeng, ziangh ndui nyei naang-doqc yiem jienv mbuo nyei jaang-hoh, yiem jienv mbuo nyei mbietc gorn, bun mbuo gorngv nyei waac naaic, gorngv cuotv daaih hoic mienh camv, gorngv cuotv daaih laengc mienh, gorngv cuotv daaih mborqv mienh. Liuz mbuo oix mborqv nyei mienh liuz, mbuo mangc ziangx haih nqauz duqv yaac mborqv duqv mun jiex se mbuo ganh i hmuangv zeiz nyei saah. Weic zuqc mbuo i hmuangv naaic mbuo buatc nzengc mi'aqv saah. Hnangv mbuo mienh gorngv, mbu'ziex nqanx jaangh, fai ninh nyei jaangh naaic maaih mbu'ziex njuotv, mbu'ziex nqanx mbuo hiuv nzengc. Liuz mbuo mborqv haaix norm dorngx ninh mun jiex, mbuo gorngv haaix joux waac daaih naaic bun ninh gauh mun jiex, gauh siem jiex, mbuo ziouc ginv wuov joux waac daaih mborqv, ginv wuov joux waac daaih gorngv weic oix nor hoc naaic haaix jangx longc mbuo nyei waac mingh naaic daix bun ninh ziangh wuov liemh naang daic mi'aqv nyungc wuov. Sin zaangc mv daic lorqc, mv baac mbuo longc waac daaih zoux bun ninh haaix jangx, ninh nyei hnyouv yietv haiz liuz mv deix waac zeiz liemh zeih haaix jangx hnangv wuom-jorm mingh pietv fai huqv njiec ndau waac lai, lai-nyiemz fai lai-maeng, pietv njiec bun ninh zuoqc mingh fai bun ninh waaic nzengc mingh. Mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, se gorngv yie ga'qiex mv benx, norm hoc yie hnyouv mv benx yiem, haih zanv duqv nor gauh longx jiex dingh maiv dungx gorngv haaix nyungc aqv. Weic zuqc mbuo gorngv nyei waac se waac ciouv waac doqc, benx hemx nyei waac, zioux nyei waac, mbuo dingh njiec nor gauh yaauc jiex. Mv gorngv haaix nyungc se gauh yaauc. Ging-Sou haaix daaih gorngv oc, mienh hngongx mienh fai mbuo mv zeiz gorngv daan hngongx, gorngv hngongx yaac duqv nyei lorqc. Weic zuqc mbuo mienh naaic yietv qiex jiez norm hoc haaix jangx hngongx nyei nor, mienh hngongx mienh fai qiex jiez nyei ziangh hoc, mv dungx gorngv waac. Ging-Sou gorngv funx gorngv zungv benx cong-mengh mienh mi'aqv, zungv benx mienh guai mienh mi'aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh, mbuo ganh oix zuqc faix fim mbuo ganh nyei nzuih, faix fim mbuo ganh nyei waac orqc. Aengx maaih yietc nyungc mbuo gorngv taux, mbuo yaac mv dungx huaang jienv zorqv yietc zungv ga'naaiv daaih ndui zunv, zorqv daaih ndui-ndui nyei hietv jienv, liuz aeqv, ziouc nyanc, ziouc mbenc. Nyungc-nyungc mbuo ziouc zoux daaih bun mbuo ganh haiz forqv forqv nyei, kouv kouv nyei nyungc wuov. Nzunc baav mbuo buangh sic nyei ziangh hoc, hnangv jangx se gorngv beiv hnangv ih hnoi yie zuqc maaih buo nyungc gong zoux. Da'yietv zuqc zoux naaiv, da'nyeic zuqc zoux wuov, da'faam zuqc zoux wuov. Mv baac da'faanh yie mv dorh daaih caeqv gorngv, o, mbuo mangc gaax naaiv buo nyungc gong mv baac zuqc zoux haaix nyungc ndaangc. Se gorngv ninh haih zoux mv nyungc liuz, ziouc wuov aengx zoux wuov nyungc, zoux mv nyungc liuz aengx borqv jienv zoux wuov nyungc duqv nor, mbuo dorh daaih manc-manc, dorh daaih mbaih dangh, dorh daaih funx dangh, luonx dangh horpc mingh gorngv horpc zuqc da'yietv naaiv benx haaix nyungc, da'nyeic benx haaix nyungc, da'faam haaix nyungc. Mbuo hnangv nor funx ziangx nor, mbuo nyei gong yietc hnoi maaih 10 nyungc, yie yaac zoux duqv sung. Mv baac se gorngv mbuo maiv haih hnangv naaic nor, mbuo zorqv yietc zungv daaih ndui jienv liuz aeqv, mv zuqc nor mbuo ziouc nqorngv mun aqv. O, ih hnoi za'gengh la'nyauv haic, gong camv haic. Haaix dauh caux mbuo gorngv waac haaix jangx mienh dorngc mbuo nyei nor, mbuo mv dungx gorngv waac camv, yie la'huotv haic, yie maiv oix muangx. Mbuo nzaetc haic, mbuo la'nyauv haic yie, mbuo mingh go deix mbuo biaux nqoi. Maaih deix mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh oc, mbuo zorqv yietc zungv sic ndui jienv. Mbuo ganh nzauh, mbuo ganh kouv daaih, mbuo ziang naaic gorngv nqa'haav nyei mienh, hnangv jangx nqa'haav nyei mienh dorngc mbuo nor, mv baac gengh zien mienh zungv mv dorngc mbuo zeiz nyei saah. Mbuo m'sieqv dorn doic, mbuo congx-congx nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv, suix butv nyatv nyei ziangh hoc, meih mv zeiz gorngv suix butv nyatv meih ziouc nanv jienv i bung yietv baeng yietv ciev fai yietv ndanx hnangv nor, naaiv ninh maiv haih zeiz saah. Se gorngv ninh caqv-bouc daaih butv nyatv mv baac benx nyatc ciux oc, nyatc ciux fong-fong nor fai mv ndaauv jiex ndaangc nor, mbuo hengx-hengx nanv jienv yietv ndanx ninh daaih ndutv nyei. Mv baac se gorngv ninh suix ninh jauh daaih, ninh njunc daaih camv kang fai ninh gengh buatc forqv forqv wuov butv nyatv daaih camv nyei. Hnangv nor meih maiv haih ndanx oc. Meih jaa ndanx ninh jaa zietc, jaa baeng ninh jaa forqv. Meih oix zuqc donx nyei. Se gorngv buatc ninh zietc, meih zungv oix zuqc hengx-hengx nienv bun ninh fong daaih zeiz nyei saah. Nienv fong daaih liuz hnangv haaix nor caeqv mbuo ganh mangc gaax. Oix zuqc baeng yietc diuh yietc diuh nyei, baeng suix gorn cuotv ndaangc fai, fai baeng mbu'ndongx norm nyatv ndaangc fai liuz zorqv mv bung cunx jiex mv bung, fai bungx jienv suix bun ninh fong jienv mingh mv nangc zietc, liuz meih manc caeqv jienv mingh. Hnangv mbuo caeqv suix butv nyatv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc manc-manc hiuv duqv ninh nyei jauv zoux, mbuo ziouc zoux duqv sung nyei, zoux duqv njiec mingh. Ziex nyungc sic la'nyauv nyei, mv baac se gorngv mbuo maiv dungx huaang, manc-manc zoux hnangv haaix mbuo zungv zoux duqv njiec. Mbuo mienh naaic, mbuo nyei qaqv naaic gauh henv dongh mbuo hiuv duqv nyei. Ziex nzunc mbuo zungv hiuv duqv mbuo ndongc wuov henv, mv baac zuov taux yietv maaih haaix nyungc sic fai yietv maaih haaix nyungc jauv daaih nor, mbuo ziouc zuqc zorqv nyungc qaqv dongh wuov yietc gau mbuo mv longc jiex nyei qaqv, yietc gau mbuo mv longc jiex nyei banh zeic. Mv baac norm hoc mbuo zorqv cuotv daaih liuz manc-manc zoux, ninh ziouc zoux duqv jiex mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix maaih njien-youh nyei sic, oix maaih njien-youh nyei hnyouv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux nzunc baav nyungc baav gong, nyungc baav sic, mbuo maiv dungx huaang zaang, fai maiv dungx zorqv ninh yietc zungv daaih ndui jienv. Mbuo zuqc zorqv ninh caeqv nqoi, manc-manc caeqv bun nqoi daaih. Liuz manc-manc mangc gaax, yietc kang yietc kang nyei ei ninh jauv mbenc oc, mbuo ziouc haih mbenc duqv jiex mingh. Maaih yietc nyungc nor gorngv taux mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh nyei mienh aah, mbuo yaac mv dungx mingh guaix mienh, mv dungx mingh guaix sic. Weic zuqc haaix nyungc sic yaac baac ninh daaih maaih longx maaih ciouv oc, i bung ninh zungv maaih nyei. Liuz mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc buangh. Mbuo mienh hec duqv guaix mienh, mv gunv mienh naaic haaix nyungc, gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo nzauh heix aav dangh mbuo dorngc, nzauh heix dangh mienh gorngv mbuo, nzauh heix dangh mienh jatv mbuo, nzauh heix dangh mienh daanh mbuo. Liuz ninh mbuo ziang naaic guaix jienv mienh ndaangc aqv. Laaix ninh nor maah, laaix wuov dauh nor maah. Maaih deix mbuo guaix mbuo ganh nyei nziex, maaih deix mbuo guaix mbuo nyei domh mienh, maaih deix mbuo guaix mbuo nyei dorc doic, gorx doic. Mbuo maaih ziex nyungc sic bun mbuo haih guaix. Mv baac mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo nyei hnyouv mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn nyei mienh, mbuo mangc ninh mbuo zoux maah, ninh mbuo hec duqv guaix mienh. Mv nyungc mienh naaic ninh mbuo hnyouv mv maaih njien-youh, mv maaih dingc torqv, ninh mbuo nyei hnyouv naaic haaix jangx mv maaih nzungh, mv maaih dorngx an jienv dingc nyei, ninh mbiouh mingh mbiouh daaih. Naaiv nyungc mienh ninh hec duqv guaix mienh. Buangh nyungc sic yaac baac ninh guaix jienv mienh ndaangc, guaix jienv sic ndaangc aqv. Naaiv zoux bun ninh nyei hnyouv, zoux bun caux ninh yiem nyei mienh yaac kouv, aqc duqv zoux mienh oc. Mbuo caux haaix dauh mienh haiz ninh guaix mienh, maaih deix mv zeiz guaix mbuo. Guaix mienh mv baac mbuo haiz hnyouv mv benx yiem lorqc, weic zuqc mbuo caux ninh mbuo yiem zeiz nyei saah. Liuz ninh mbuo gorngv taux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo buangh nyei sic naaic, sic mv haih hoic mbuo. Mbuo oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc manc-manc zoux, manc-manc bun nqoi, liuz haih zoux bun mbuo guai jienv mingh. Mbuo buangh nyei sic naaic, mbuo ganh hnamv aqv. Se gorngv mbuo mv buangh haaix nyungc sic nor, mbuo daaih njien-njien youh-youh nyei yiem, sueih jienv yiem, mbuo mv zuqc hnamv gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac se gorngv yietv maaih yietc kang sic daaih hoic jienv mbuo nor, mbuo ziouc hnamv aqv, oix zuqc longc haaix nyungc za'eix, daav haaix nyungc za'eix, hnangv haaix nor borngz, mv kang sic hnangv haaix nor zoux. Liuz se gorngv mv kang sic mbuo yietv zoux liuz, mbenc liuz jiex mingh nor, mbuo ziang naaic aengx guai faaux daaih yietc kang. Mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo aengx tong yietc nyungc mi'aqv. Gorngv taux naaiv nor, mbuo ganh zoux domh mienh nyei mienh orqc, fai zoux ong zoux gux nyei mienh, zoux gux taaix zoux ong taaix nyei mienh, mbuo ziangh duqv lauh, mbuo hnyangx-jeiv gauh camv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo buangh ziex nyungc sic, dongh wuov fu'jueiv mv gaengh buangh jiex. Ih zanc mbuo mangc fu'jueiv zoux nyei sic, muangx fu'jueiv gorngv nyei waac ziex nyungc, mbuo buatc ninh mbuo corc lunx, ninh mbuo buangh sic naaic mv gaengh camv. Mbuo mangc ninh mbuo naaic ninh mbuo gengh mv hiuv haaix nyungc, mv Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv guai lorqc. Ninh mbuo guai dongh wuov ninh mbuo hiuv taux fai buangh jiex nyei sic hnangv. Dongh ninh mbuo mv gaengh buangh nyei sic, mv baac mbuo domh mienh buangh jiex nzengc daaih. Hnangv naaic mbuo yietv mangc fu'jueiv naaic, mbuo buatc fu'jueiv se haaix jangx banh zeic faix, cong-mengh zoqc, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh buangh sic ndongc mbuo camv. Domh mienh nyei mienh, mbuo buangh sic gauh camv. Mbuo buangh nyei ziex nyungc jauv naaic zoux bun mbuo hnyouv naaic gunv zoux gunv guai, gunv zoux gunv hiuv. Yie buangh liuz mv kangv kouv naanc, yie buangh liuz mv deix sic, zoux bun yie ziang naaic haaix jangx hlo daaih, hnamv nyei jauv naaic aengx gauh mangc duqv tong, hnamv nyei jauv gauh hnamv duqv gaux longc, zeiz nyei fai? Naaiv se mbuo buangh sic liuz, sic mv hoic mbuo, mv baac sic ceix mbuo nyei maengc, bun mbuo aengx jaa guai, gauh maaih cong-mengh, yaac haaix jangx aengx gauh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux. Maaih nyungc ninh mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv da'faanh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv naaiv lungh ndiev, kouv naanc fai orqv sic fai dongh wuov mbuo maiv oix buangh nyei jauv, mv baac ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc buangh. Mbuo mienh yiem naaiv baamh gen, mouz laanh mienh zungv oix zuqc buangh sic. Nzunc baav mbuo hnamv daaih mv mingh haaix nor mv maaih sic, mv mingh haaix ninh yaac da'maaih sic nyei oc. Nzunc baav mbuo mangc gaax jiex daaih meih buangh jiex haaix nyungc sic, ndongc haaix nyei kouv, dongh buangh nyei ziangh hoc mbuo gengh bueix yaac bueix mv njormh, bueix mueic mv njormh, nyanc yaac nyanc mv njiec, yiem haaix yaac maiv heh hnyouv, nyanc hnaangx yaac haaix jangx naqv mv njiec, weic zuqc mbuo nyei hnyouv nzauh hnyouv kouv, wuom-mueic haaix zanc dengx mv dengx nyei yiem jienv m'zing, mangc haaix nyungc zungv mangc mv zien. Nzauh nyei ziangh hoc mbuo nyanc hnaangx naaic za'gengh haiz hnaangx hmueiv naaic hlo gau. Mbuo duqv jiex nyei fai? Haiz hnaangx naaic haiz sopv, hnaangx hmueiv hlo, haaix jangx dapv bieqc nzuih naaic haaix jangx haih noic duqv muonc, haaix jangx haih naqv mv njiec mbuo nyei jaang, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ba'laqc nzauh duqv kouv jiex ndaangc. Laaix zuqc mbuo za'gengh haiz nyiemv naaic nyiemv jienv mingh naaic za'gengh nyanc hnaangx nyanc mv njiec. Mv baac dongh meih buangh jiex daaih nyei jauv ih zanc meih jiex daaih zeiz nyei fai? Zinh ndaangc mbuo buangh ziex nyungc ga'naanh nyei sic, kouv nyei sic, beiv zanc mbuo jiex daaih. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac jangx jienv, mbuo yiem naaiv lungh ndiev mbuo oix zuqc jangx jienv yietc nyungc se, longx ciouv yaac baac yie oix zuqc maaih njien-youh. Yie ziangh seix zaangc ziangh mv duqv lauh, nyei maengc nangv nyei. Yie ganh funx ziangx, yie ganh dingc ziangx nyei mouz deic, dingc ziangx yie ganh nyei mbaeqc. Liuz aeqv, ziangh daaih weic bun mbuo maaih njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh yaac zeix mbuo daaih weic bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai zoqc yie buangv hnyouv aqv. Yie hiuv duqv buangh zuqc dangx douh nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv maaih mbienc nyei ziangh hoc. Yie hoqc hiuv liuz, yie ziouc haaix zanc yie yaac a'hneiv haic, njien-youh haic. Ninh duqv hoqc taux duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem. Maaih ziangh hoc nyanc daaih maaih zengc, maaih ziangh hoc hnyouv sie jienv yiem. Nyungc-nyungc zungv buangv hnyouv. Liuz nqa'haav laai ninh gorngv taux, weic zuqc Giduc bun ninh maaih qaqv, se bun yie maaih qaqv liuz yie ziouc zoux duqv haaix nyungc yie zoux duqv aqv. Giduc bun mbuo maaih qaqv, mbuo ziouc zoux duqv nyungc-nyungc nzengc. Ih zanc yie hnamv daaih, ziex dauh mienh muoz-doic mbuo dorng jaa daaih lauh. Zinh ndaangc jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih kouv nyei, doh doh naanc naanc nyei juangc jienv yiem, lomh nzoih tengx jienv zoux gong lorz nyanc, lorz zinh lorz nyaanh, lomh nzoih tengx jienv dorh fu'jueiv. Mv baac ih zanc mbuo kuh yiem kuh nyanc deix, fai ih zanc mbuo mbienc aqv. Zinh ndaangc se mv maaih zinh mv maaih nyaanh, nyungc-nyungc zungv ga'naanh mv mbienc. Mv baac ih zanc mbuo nyungc-nyungc maaih mbienc. Mbuo i dauh hnangv haaix nor? Mbuo haiz mbuo lomh nzoih laanh hnamv laanh nyei ziangh hoc naaic se benx mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei ziangh hoc aqv fai benx mbuo haiz jiem kouv ga'naanh nyei ziangh hoc? Mbuo longx-longx nyei hnamv, mbuo jangx taux jiex daaih zinh ndaangc, dongh mbuo mv gaengh maaih cie, mv gaengh maaih biauv, fu'jueiv corc faix nyei ziangh hoc, norm hoc mbuo gauh hnamv doic mv zeiz? Maaih kouv maaih naanc mbuo lomh nzoih tengx jienv diev, tengx jienv lorz za'eix, tengx jienv daav za'eix, bun haih jiex duqv mingh. Mv baac ih zanc maaih daaih, mbuo laaix haaix nyungc jauv, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx leih go fai haiz lengc deix doic nyei fai? Mbuo mienh nyei maengc se mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc hiuv duqv gorngv, Ziouv bun mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen mv zeiz weic bun mbuo siouc kouv, mv baac weic bun mbuo njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc njien-youh orn-lorqc se mv zeiz gorngv, o, mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc benx butv-zoih mienh, benx butv-zoih mbuov mbuo cingx daaih maaih njien-youh orn-lorqc. Naaiv nyungc njien-youh orn-lorqc se benx wuov mbuo buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Liuz yaac benx dongh wuov, da'yietv kang se yie hiuv duqv Ziouv, yie maaih liuz maengc aqv. Yie benx Ziouv nyei mienh, yie nyei lingh wuonh duqv njoux mi'aqv. Yie nyei wuonh mbaeqv maaih dorngx yiem mi'aqv. Yie nyei wuonh mbaeqv maaih biauv mi'aqv, maaih dorngx dingh torqv mi'aqv, maaih Ziouv mi'aqv. Yie haaix zanc dangx qiex yie mingh caux Ziouv yiem, naaiv zoux bun mbuo nyei hnyouv dingc, maaih njien-youh maaih orn-lorqc. Da'nyeic nyungc zoux bun mbuo haiz mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maaih njien-youh se yie hiuv duqv gorngv maaih dauh Ziouv hnamv haic yie. Se gorngv yie hiuv duqv gorngv dauh Ziouv hnamv yie, ninh ganh nyei maengc ninh zungv siev jienv bun yie mi'aqv. Ninh laengz siouc kouv taux daic. Ninh daic se mv zeiz weic ninh ganh, se weic yie. Hnangv nor liuz nor, mv nyei hmuangv doic fai mv nyei m'jangc dorn fai zoux daaih bun yie haiz nzunc baav haiv jangx, ninh mangc duqv yie aiv fai mangc duqv yie zaanc, mv baac yie mv zorqv norm dorngx longc jienv aqv. Weic zuqc yie hiuv duqv yie jaaix nyei. Yie hiuv duqv gorngv yie benx lungh zaangc, lungh ndau nyei Ziouv, mv dauh nyei fu'jueiv. Hnangv nor nor yie ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Yie ziouc maaih njien-youh aqv. Weic zuqc mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo oix zuqc funx dingc gorngv yie cuotv seix daaih yie zungv daaih oix zuqc maaih njien-youh. Mv nyei njien-youh se mv zuqc zuov bun haaix dauh zoux longx bun yie. Mv nyei njien-youh se mv zuqc zuov jienv bun nqox daaih piun yie. Mv zuqc zuov jienv gorngv bun dauh gorngv joux kuv waac bun yie, yie cingx daaih maaih njien-youh. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc zorc daaih bun ninh henv nyei, bun ninh ngaengc nyei. Mienh gorngv haaix nyungc waac daaih yaac baac, yie mv dorh daaih zoux bun nyei hnyouv waaic, zoux bun nyei maengc ndortv njiec. Weic zuqc mbuo m'sieqv dorn mienh se nzengc-nzengc camv, mbuo nyei hnyouv yiez, mbuo nyei hnyouv mau, mbuo nyei hnyouv hec duqv zuqc naanc, hec duqv bun mienh zoux doqc mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo mv bun Ziouv zorc mbuo nyei hnyouv nor, mienh gorngv waac ciouv deix, gorngv waac daaih mun deix bun mbuo naaic, mbuo za'gengh mun gau, haiz mun taux ndoqv. Mun daaih yaac za'gengh haiz yietc liuz siou jienv, saauv jienv, nzunc baav mbuo saauv nyei jauv, mbuo mun nyei waac naaic mv zeiz haaix ndau go nyei mienh, mbuo ganh nyei m'jangc dorn, mbuo ganh nyei gu'nguaaz die zoux bun mbuo yaac maaih. Mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc zoux daaih henv nyei, oix zuqc mbuox Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo norm mba'nziu, zorqv mbuo norm hnyouv naaic tiuv daaih benx Tin-Hungh nyei mba'nziu, Tin-Hungh nyei hnyouv, weic bun mbuo maaih naaiv nyungc hnamv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih njien-youh. Mbuo yaac maaih njien-youh daaih nor, mbuo ziouc mv zuqc zuov haaix dauh zoux bun yie njien-youh aqv. Yie ganh maaih nyei njien-youh, liuz yie ziouc haih zoux bun mienh njien-youh. Naaiv se mbuo nyei hnyouv beuv, mbuo nyei hnyouv haiz zanc-zanc mv caa haaix nyungc nyei mienh mbuo cingx daaih haih zoux. Liuz, se gorngv mbuo lengc jeiv nyei m'sieqv dorn, meih mbuo maaih m'jangc dorn dongh wuov ga'qiex beqv nyei mienh, dauh baav mienh gorngv waac se maiv nangc hnamv zinh hoz nyei mienh, gorngv waac daanc duqv nzuih cuotv. Ninh mbuo gorngv waac naaic ngaengc nyei. Mbuo mienh gorngv, gorngv waac ciouv, gorngv waac ngaengc gau, juv zungv ngaanc mv bieqc wuov. Mv baac yie oix zuqc muangx, yie oix zuqc haiz, yie oix zuqc hiuv liuz, mv baac yie mv bun deix waac daaih nzopv zuqc nyei mba'nziu. Gorngv liuz sueih ninh, hnangv mbuo mienh gorngv, sueih ninh gorngv liuz, yie mv bung gorngv bun nziaaux buonc jiex huaav bung mi'aqv. Mbuo mv dorh mv deix waac daaih gaatv mbuo ganh nyei mba'nziu, gaatv mbuo ganh nyei hnyouv, zoux bun mbuo haaix zanc haiz hnyouv mun jienv yiem. Se gorngv mbuo bun mbuo ganh hnangv nor hnyouv mun nor, meih bingx jienv yie haaix ndau nyiemv, zueiz jienv ndau congx-congx yaac nyiemv, zouv jienv lai-hnaangx mingh meih yaac nyiemv jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv nyiemv daaih nguiz-nguiz mienh hiuv, mv baac mbuo nyei wuom-mueic ninh ganh cuotv, ninh ganh luqc mv luqc nyei cuotv. Wuom-mueic hnangv naaic ndiepv jienv mingh, lungh muonz bueix njormh, oix zuqc nza'hengx bueix huin mingh yietc bung hnangv. Liuz aeqv, zorqv zeiv fai zorqv ba'nyaaic fai sengx jienv mbuo nyei wuov bung hmien fai wuov bung zingh gorqv weic bun wuom-mueic haih maaih dorngx njiec liuz maaih ndie sengx jienv zaeqv jienv. Hnangv nor zoux naaiv za'gengh hoic mbuo camv haic, mienh muoz-doic. Mbuo zorqv nqoi naaiv nyungc hnyouv tov Ziouv tengx bun mbuo haih zorqv cuotv mun nyei hnyouv, weic bun mbuo haih maaih njien-youh yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, bun mbuo maaih Ziouv nyei orn-lorqc orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo buangh jiex.